Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Juɔr mac, bur ë Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Juɔr mac, bur ë Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Maluɔk Wedeŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala bul cɔl Aliɛc Bor. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Na cï lɛŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Na cï lɛŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Bur ë mi juɔr mac, bur ë Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Juɔr mac, bur ë Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Juɔr mac, bur ë Maliap ku Patuk ba yuɔp ku bul ka bï jam guiir. Bul aye cɔl Aliɛc Bor, bul dɛn wä path wïïr Aliɛc Bor. Maluɔk Wedeŋ akɔc lɔɔr abï piŋ ŋic ë Kampala bul cɔl Aliɛc Bor. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Na cï lɛŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Na cï lɛŋ yuk acïn raan de piɛŋ. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Keny wunda yïn bï päl lɔɔr. Ka bï jam ba ya thuɔny guɔ. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Magɔl ya kuɛn awera ku gɔl. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Magɔl ya kuɛn awera ku gɔl. Dɛn path ku yïdhë jak agɔn ku näk ke ka yïn ɣɛn tuŋ. Ca piny riir, ca ka tuŋ acïn ka luɔi bï döŋ. Kuar wun kur akuc ku bul alɛŋ wä cït ka bɔn jam ya. Bul dɛn wä röm Patuk kuɔc jiëŋ kuɔl ye ba wek muɔɔr ënë Baidït. Bul Ajuɔŋ Many Dɛŋ. Yal kuɔc tɔŋ abï röm bï yam mɛnh bï piny riir, mali ca piny riir ë yam dï lɔi. Mathiaŋ na ye, Mathiaŋ na wun Diŋ Bul. Mathiaŋ ja. Mathiaŋ da në nhial Makɔl. Wä cït ka tɔ̈ në Khartoum ë kun. Mathiaŋ na, Mathiaŋ kur dï lɔ kɛn lɔ ku bul dï lɔ wai. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua lɔ ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua lɔ ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua lɔ ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua lɔ ë kuɔl man. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Magɔl ya kuɛn awera ku gɔl. Ka nhiaar ke ka tɔ̈, ka nhiaar ke ka tɔ̈ në piɔ̈n yic ë. Wun Malɔŋ Nyaŋ ku Magɔl ya kuɛn awera ku gɔl. Dɛn path ku yïdhë jak agɔn ku näk ke ka yïn ɣɛn tuŋ. Ca piny riir, ca ka tuŋ acïn ka luɔi bï döŋ. Kuar wun kur akuc ku bul alɛŋ wä cït ka bɔn jam ya. Bul dɛn wä röm Patuk kuɔc jiëŋ kuɔl ya ba wek muɔɔr ënë Baidït. Bul Ajuɔŋ Many Dɛŋ. Yal kuɔc tɔŋ abï röm bï yam mɛnh bï piny riir, mali ca piny riir ë yam dï lɔ wai. Mathiaŋ na ye, Mathiaŋ na wun Diŋ Bul. Mathiaŋ ja. Mathiaŋ da në nhial Makɔl. Wä cït ka tɔ̈ në Khartoum ë kun. Mathiaŋ na, Mathiaŋ kur dï lɔ kɛn lɔ ku bul dï lɔ wai. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, akai malim da wä, kurin kua ë kuɔl man. Adhum adham Mathiaŋ na, waŋden, can piɔ̈u la yum thiäŋ nyan agut thiëër, yïn ë kuëë ku riny manda, Makuɛl kë puɔth ë leek, ku rem thɔn Majök kë kul ŋat ke gɛ̈ŋ akɔ̈lɛi. Kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Wai riny malak, adut ë walai pala wëu badai, adut ë walai. Wai riny manyiel, adut ë walai pala wëu badai, adut ë walai. Rem Maleŋ dodo le rayam den Mathiaŋda. Awaŋden cam piɔ̈u la yum thiäŋ nyan agut thiëër, yïn ë kuëë ku riny malak, Makuɛl kë puɔth ë leek, ku rem thɔn Majök kë kul ŋat ke gɛ̈ŋ akɔ̈lɛi. Kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Nyan leŋ leŋ, adë kun leŋ, aŋot muk thïn, nyan cɔl adut ë yɔ̈k leŋ, nyan thïn lɔɔr kul yɔ̈k, kɔn leŋ jɔ yup, kul jɔ yup, kɔn leŋ jɔ yup. Wath alou ŋaany, mirkir alou ŋaany, jɛn ë juɔr agɔk bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ë ye, cï mirkir ë naŋ, la riɔ̈ɔ̈c juɔ̈ɔ̈r ë. Juɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈n, athiu baai. Mirkir alou ŋaany, wath alou ŋaany, jɛn ë juɔ̈ɔ̈r agɔk bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ë ye, cï mirkir ë naŋ, la riɔ̈ɔ̈c juɔ̈ɔ̈r ë. Juɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈n, athiu baai bɛ̈n. Acuk anɔ̈k akuën akuluk dɛ̈ɛ̈r meth agut agɔk. Awan agut mamere. Röthii kuɔ thul bil pam, duɔ̈k wut ke ŋäi ke cï raan bï ye dɔ̈ɔ̈r dɔ̈ŋ awɛi wɔŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi wai. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi jaga. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi wai. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi jaga. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Wath alou ŋaany, mirkir alou ŋaany, jɛn ë juɔ̈ɔ̈r agɔk bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ë ye, cï mirkir ë naŋ, la riɔ̈ɔ̈c juɔ̈ɔ̈r ë. Juɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈n, athiu baai bɛ̈n. Mirkir alou ŋaany, wath alou ŋaany, jɛn ë juɔ̈ɔ̈r agɔk bï riɔ̈ɔ̈c ë cak yom bɛ̈n. Cï bär ë ye, cï mirkir ë naŋ, la riɔ̈ɔ̈c juɔ̈ɔ̈r ë. Juɔ̈ɔ̈r mac abï Nhialic kuɛ̈ɛ̈n, athiu baai bɛ̈n. Acuk anɔ̈k akuën akuluk dɛ̈ɛ̈r meth agut agɔk. Awan agut mamere. Röthii kuɔ thul bil pam, duɔ̈k wut ke ŋäi ke cï raan bï ye dɔ̈ɔ̈r dɔ̈ŋ awɛi wɔŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi wai. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi jaga. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Ca yär mala wɔ ca yɛi wai. Raan ajö dɔ̈ɔ̈r ya duël, raan thiëër yom looi wɛŋ. Tik acï lɔɔr gam ya jamana. Man Maŋaar kan, man Maŋaar bï kɔc thuɔŋ ciën piny. Man Maŋaar. Man Maŋaar cï lɔɔr gam ya jamana. Man, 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 man. Mama duɔ̈n kïn, mama duɔ̈n kïn. Aye mɛ̈r ba gäk. Kan en tueŋ, mony nyan duɔ̈n kïn. Man Maŋaar kïn. Man Maŋaar kïn. Pato, kunai kïn, arwa na Pato, Pato lani. Pato lani. Tiŋ dït tɔ̈ kam cïn däp ë yek yen aman Makuei Makur ku Laŋliɛ̈. Tiŋ tɔ̈ cuëëc nɔŋ ë tiŋ Makuei Makur looi tiŋ de mɛn. Tiŋ tɔ̈ tɔ̈ cuɔm ë yen ë tiŋ cuëëc nɔŋ ë cï tiŋ de looi 3 years ago. Lɔ̈k tïn thɔn ë cï diäär ku naŋ magɔ̈r. Voluntary, can bï löŋda bï lieu thok from the both side, kamaan kuɔ, ku ja wɔɔk kɔc thiakke, anyone yï nyic that you believe in God, ku yï nɔŋ këthiin ë cɔl buul, aya ŋoot can ba löŋda ba bï lieu thok në wɛ̈t de Nhialic. Thoŋdiɛ̈ ayakë piŋ dɛ, wek kamaan. Aya dïk nyic that wek piŋ ɛn cï yen. So, wɔ kɔɔr raan löŋda bï lieu thok. Ya Nhialic pïïr. Wɔ bï lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋku. Nhialic pïïr. Ke këriëëc ëbɛ̈n ë yok thiëc tënɔŋ yïn Nhialic dï. Bɛ̈ny cï ɣɔk bɛ̈ny ëtɛ̈ɛ̈n. Yïn alecku në yom akäl. Ë yomdun. Piny ɣɔn cïn, yom ɣɔn cïn lɔ̈ŋ. Yom Thabit, Bɛ̈nydït, yïn cï piny cä nïn ke dhetem, ku jɔ lɔ̈ŋ kööl ë kek nïn, kööl ë dhorou en ë kɔc ya lɔ̈ŋ, ku Yom Thabit en cïn lɔ̈ŋ yen Nhialic. Bɛ̈nydït, yïn cuk leec, ka kuan yök ke lueel ëbɛ̈n, Ayok ke tɔ̈ yom Thabit ku yom läät. Ayɔmkun, la yum arëët ënɔɔnë wok wedhie, yïn ë cuk lɛc akäl. Jam bï ɣok ëtɛ̈ɛ̈n, jam Akon, kekë Makun Makur. Ee Nhialic yen cï ke mat paan nhial. Ku Bor, wok Bahr el Ghazal, wok aaye kuan tök ëbɛ̈n, kuan ë Jiëëŋ ë tök. Ke Nhialic bï kɔc ke ɣok, kë cï ɣok bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, Bɛ̈nydït cï ɣok ŋɔ̈ɔ̈r ë bɛ̈ɛ̈i kuɔ yiic, ku ayï ɣok mɛ̈th wën nhiaak, agut cï ëmɛn Nhialicda, wok akɛn röt cin ëmɛn Nhialic, ku yïn bï lɔ̈ŋda, wok yïn bï tɛ̈k athiɛɛi thöŋ wedhie, në kɔc cï döŋ ë bɛ̈ɛ̈i yiic, ku kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n ëbɛ̈n, Nhialic yïn duökï nɔm lɛc në thaa, jam abuk gɔl yïn, ka bï thök yïn, ku yïn bï wɔ däk piny ëlä. Kënë ëbɛ̈n yen kë thiëëc yïn arëët nhiɛmde, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nyda. Man kë wɔ cïn mada, acï lɔ̈ŋda acï nyiɛɛi looi, ciëk la, aya kɔɔr can bï bɛ̈n, kanita fini, ta bagder ja, o selim nas tina, de iris, o lif ketir fi. Salam alaikum. Salam alaikum le hinak. Kede sukuru isim ta Rabana Yesu al-Masih. Ai, ana mabsut shedid, ashan ana inu fi iris alela. Fa ana murtahin ashan kan iyal tana de gamulu haja ze de, al bijibu nas fi mahal wahid be farah, ana bukun mabsutin. Fa ana al ja hasa de fi gidam takum da, ana isim tai Rose Peter Agre. Rose Peter Agre min Banat Kuku. Wa ana gi wonusu niyabatan Shakal Hinda. Ana ya um ta Rock City fi maktab ta gender, fi maktab ta Shakal Hinda. Itakum bi jani hur, wa ana rakib itakum fi Rock City de, ma fi haja batal, al bi hasil kan itakum der alabu ladi saba, ana bi alabu ma itakum ladi saba. Ma fi haja batal, ke itakum ma kafu. Wa shukran. Kede duk ida le Mama Rose kede ya jamana. Ana kulu murtahin, ashan sunu, ana biga indi freedom. So, shukran ya Mama Rose. Ana zatu, ana Dinka Kuku. Ana Dinka de, ana Dinka Kuku. Aiwa. So, without wasting time, zamda cï lɔ, ku mama da cï wɔ päl piny, buku rëër. Most of us don't know why we are here. Kë tɔ̈ wɔɔk tënë, akucku. Yeŋö tɔ̈ wɔɔk tënë? So, ke ɛn ye nyan Pathuyith, ku ya nyan Thuyith. Kënë bï wɔɔk today, ee kë cɔl engagement, ee kë cɔl kɛɛny. So, kɛɛny ye kɛɛny between yï ŋa, ee kɛɛny raan cɔl Makuën Makuur Kulaŋ, ku jiël raan nyan käida cɔl Akon Gai Kuur Akuëi. So, këriëëc ëbɛ̈n atök ke yic Makuur ku Kuur. So, abuk jäl a piny bï mïth aa cɔl ŋö? Yen raan ë cɔl Makuëi, we nyïïr ke Pathuyith, ee raan Yelwur West, ee raan ë cɔl, ee raan Atuɔt, paan ë cɔl Panyaŋ. Ee yen ke bï ye raan thïn. Ku ee kamaan nyan ë cɔl Akon Gai Kuur Akuëi, ee nyan Pathuyith, ee nyan Agɔɔk. Eh? Ee nyan Aɣeec Bor. You see, Aɣeec Bor for us, we can even carry anything. Wɔ ye cɔl nyïïr ke Aɣeec Bor because anything that can available, alë buk ɣaac. So, Akon ee nyan Agɔɔk. Wɔ nyan Kɔnyaŋ. Cak tïŋ kë lui collide. Ee nyan Kɔnyaŋ yadë. So, acï kë cär yïn nɔm arëët gök abï jɛ dik. So, kë bï rɔt looi, ee yen introduction da kënë acäk ŋic. Kë jiɛɛm wɔɔk ee kë cɔl kɛɛny de yï Makuën Makuur ku jia Akon Gai Kuur Akuëi. So kë bï rɔt looi kënë, wɔ ŋoot wɔ kën, yïn man Maŋäär, yïn ee kɔɔr ba tiŋ tiɛŋ mɔcdu jɔr nhial. Ee yï kɔɔr ba thɛl të thɛl yïn ethïn, ku wek kï jɛ, wek kën ku ke guɔ gam. So kë bï rɔt looi tënë, ee raan ë cɔl Makër Nhial Keriɔm. Ɛn a muɔny Atuɔt, ɛn a raan ë Luac. Në Luɛc yiic, ɛn ee cɔl raan Ajöŋ Periɔu, kɔc cɔl Periɔu. Na lok bɛ̈n në nyuny cï wok nyuc ëtɛ̈n, wok Makuëi Makuur Kulaŋ, Makuëi wën wäär, wok aye kɔc payam tök, ku wok aye family. Dhaman wään ke wo ye kɔc payam tök. Mɛn, payam kɔc acan Luɛc agääk yic. Luɛc anɔŋ three payams ë tök. Makuëi ee raan bɛ̈ny lɔ̈ɔ̈m payam. Ku kënë Makur Kulaŋ Liɛɛi. Riɛnke aye cɔɔl Makuën Makur Kulaŋ Liɛɛi. Ee raan ë Yirol, raan ë Yirol ciɛlic. Aca rin ë Yirol ka ka yak piŋ, pan ë cɔl Yirol. So, man ayen ye cɔl Yirol, abɔ̈ bec Makuën Makur Kulaŋ Liɛɛi guɔ̈p. Ee wɛc dït, wɛc dït. Ë ye nya. Ënɔŋ wär thiɔ̈k ë cɔl Yirol, acan ye nya kuel agem kath pïu thii tɔ piny. Go pïu ke, go ke Yirol, go ke jɔr. Ku jɔ wɛ̈r ku jɔ tɛɛm, go wɛ̈r a wɛ̈r dïït mɛn a lɔɔr, ke bar dït, ago lɔŋ tui, alë ba tïŋ të cït Jebel Athiɔ̈k, Cirkat. Ago lɔŋ tui cït Cirkat. Yirol. Ee wɛ̈ɛ̈t ë ranë, yen ë looi. Ku jɔl Yirol, jɔl cäk rin ke yen nyanë. A Yirol Nyaŋ, ë nyan pan Nyaŋ. Aa kek aa rin Yirol. Makuën Makur Kulaŋ Liɛɛi, aca piŋ wën ë mɛnh Luac, në Luac yiic ë mɛnh pan Nyaŋ. Mamade atɔ̈ tɛ̈n, mɛ̈rke atɔ̈. Acan wun cɔl Makur, ë kan ë cï Makuëi ë gɔl. Wun anɔŋ kɔc. General Makur, the former governor of Lake State, ku cï kaŋ a commissioner dhaman wäär pan cɔl Yirol. Yen, mɛ̈rkiɛ kekë mɛ̈n ë Makur aba ke cɔɔr rin, ku abï röt jɔt bä ke tïŋ. Kɔc tɔ̈, lakin kɔc kɔ̈k aliu, aa kɔc tɔ̈ kek aca ke gɔl rin, ë? Wok anɔŋ Ayan, Ayan yen ë man Makuëi, Ayan Makur Kulaŋ Liɛɛi, jiëc rɔt mama. Ë ka, ke man ë kënë. Raan dɔ̈ tɔ̈ tënë, ë mama Nyamum Makur Kulaŋ. Nyamum Makur Kulaŋ Liɛɛi. Raan dɔ̈ tɔ̈ tënë, Alak Makur Kulaŋ Liɛɛi. Mama Alak. Raan dɔ̈ tɔ̈ tënë, ë Diɛŋ Makur Kulaŋ Liɛɛi. Diɛŋ, Diɛŋ Makur. Raan dɔ̈ tɔ̈ tënë, ë Lith Makur Kulaŋ. Lith, mama Lith. Mama Lith kan. Ku ye tuɔt të dhamandan. Raan dɔ̈ bä tïŋ tënë Mama Nyibol, Nyibol Makur Kulaŋ Liɛɛi. Mama Nyibol, ë kan ku tueŋ. Ë diäär kë, diäär kɔ̈k aliu. Aa kek aa diäär cï bɛ̈n tɔŋ Uncle Makur Kulaŋ. Tɔ̈ tɛ̈n ëmɛn, they are six. Acan nyïïr ë kɛ̈cken Makur aa tɔ̈ tɛ̈n ya. Nyïïr ë kɛ̈cke. Wok anɔŋ Nyilok Kulaŋ Liɛɛi, Nyilok. Ë nyan kënë Makur kënë, ë wɛ̈cde. Ajuëc Böc, ku aye rumɛ̈th. Wok anɔŋ Ipur Kulaŋ Liɛɛi, Ipur. Aye nyïïr pan Nyaŋ, acie ke ye lëu. Anyïïr tuc, tuc, tuc. Wok anɔŋ Ayan, Ayan Kulaŋ Liɛɛi, Ayan tïŋ këde. Ënë ke tui, ënë ke tui. Ɛn tïŋ, aa kɔc Kulaŋ Liɛɛi kake, acan pan man Makur nhïïm, aliu tɛ̈n aye kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n. Kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n aye mïthke ku nyïïrke. Baba liu, rin kuc dhï ba le cɔɔl. Ëla yen gaat ba ye cɔɔl, ku jɛ rin path yen gaat kil ca ye bɛ̈n wënë. Mïth tök cï bɛ̈n tɛ̈n tɔ̈ Makur Kulaŋ, abï rɔt jɔt, ku nyïïr thii abï rɔt bɛ jɔt maath. Wɛ̈t Makur Kulaŋ liɛc jat kë röt da. Wɛ̈t thii tɔ̈ tɛ̈n. Aywa, aywa. Aku cä yïn bɛ cï rɔt gat yɛn. Very good. Aye mïth thii cï bɛ̈n tɛ̈n kakë. Ku nyïïr thii rin kuɔn ajuɛc, ku acï lëu ba ke kueen, wek abï rɔt jɔt, na nɔŋ tök tɔ̈ tɛ̈n. Tök ke nyïïr thii Makur tɔ̈ tɛ̈n, wek abï rɔt jɔt, very good. Aye nyïïr thii Makur. Man atu, thɛɛr ben kän kë cak tïŋ tɛ̈n ë Makur en cie occupy ëtök. Ëtïŋ, ɣɛn, Madam Gan, agor ba jal introduce in full. Ë nyandɛn, Ayan Malɔ, man Maŋar, yen bï rɔt jɔt, acan bï ca tïŋ officially raan ëbɛ̈n, yen ë tiŋ dït kan. Yen ë man Maŋar, ku introduction kën ba looi, aye pan man Makuei, cï nyuc kek ye, though not Kolol. The rest are relatives and friends. Aye pamɛth ke, ku aye ruɛi ruɛi ke. Aa kek cï nyuc kek ye, raan töŋ ba, kɔc röt karou ba ke kaŋ introduce, Honorable Makuei Ciɛɛr, bï George Makuei Ciɛɛr, the former Deputy Minister of Finance, bï George, ë wën mɛɛl ënë, ë wën mɛɛl ënë, pɛl mal ënë, aya ke piŋ tɛ̈n awën, cï tëde, wën mɛɛl ënë kan. Taban Wɛl, ë wën wunë, Taban Wɛl, Wɛl tak piny Deŋ. So, aa ke kɔc thii, kɔc kɔ̈k ba ke introduce ma verbally, I will just do it slowly. Laŋ Amer, Mer Manyaŋ, wën wunë kaman. Raan dɔ wul ënë kïn tɛ̈ baai ë gäi. Wul ënë. And the list continues. Në kɔ̈k tɔ̈, kan në bï gɔt la, kan në bï jël meek, agut nɔn wïc ajuëc, agut, most of them I will not introduce. As introduction continues, ŋɛk abï rɔt jal bɛ bɛ̈n ya lueel ëtök. So, man, barnamij aba dhuɔ̈k, ku buk jal a tueŋ. Before ke ɣɛn kïn gɔl, make sure that I introduce myself. Ɣɛn rɔt tän, an ë cɔl Rhoda, rin ke yor ka nïn, because an nyan kanitha arëët. So, raan ë dït ɣɛn, an ë cɔl Akuany Aron Wil Deŋ, an nyan Pathuyith, an a nyan Agɔ̈, kɔc Nyaŋ Deŋ. Nyan këda an ë cɔl Akone. She's a bachelor holder. Ee raan wën nɔŋ degree, ee piööc arëëtic, 'cause wɔ nyïïr ke Pathuyith, even me, I'm well educated. So, nyan këdï en cɔl Akone, ee looi Bachelor of Science in Medical Science. She's also working in the government of Australia in education part. So, kë cɔl piööc is not our issues, our in-laws. So, that is yen nyan yak tïŋ tën acï piööc arëëtic, ku nyan cï piööc, you know, yöŋ ye looi. We are very slim, very tall and slim, but we are very expensive. So, baden ku lɔ kɔ̈k dït, ka yak ni nyïïr cïn wek ke bɛ̈n. You know, in our culture or in our family, most of the girls are more educated more than boys, because not that boys are not educated, but most of our firstborns aya nyïïr. So nhial ëbɛ̈n ayï ŋic ëbɛ̈n ke yï tïŋ tënë cieŋ la wa ëbɛ̈n, they are all degree holders. Cakë piŋ, acï piööc ëbɛ̈n yak yen wek ca tïŋ ke cɔl culture. So, nyan ë cɔl Akon raan ë dït en, ë mamada ë cɔl Nyanthïny Alir Kudum. En nyan ë spices. Spices aŋic kï English, right? Yeah. Ai kudɛɛr. Eh? Ai kudɛɛr, ë kudɛɛr, akar kë bäk jɔ tïŋ tënë bï en thïn ë bɔ̈ paan ë cɔl Aŋakuei. Aŋakuei in our part side, all of us, we are called Baidit. So, acï wɔ bï dek yic ka nɔŋ Aŋakuei, Pathuyith and Biɔŋ. So, all general, we are all from Baidit. And you know, Baidit, they are all educated, right? So, nyïïr cï ben Baidit, even our moms, they are all educated because for us, we don't go kɔc kïn piɔ̈i. So, Amada, Amada nyan Tïny Alier ku dum ë nyan Aŋakuei Lake section. Queen Lake section, we cuk ke leec, we dɛ̈r kuɔ kë cän we ben ku we ba ke introduce, a we bï röt jɔr, bï Pathuyith abï we tïŋ. Raan ë this guy, ë kɔkɔda, ë cɔl Yär Cɔŋ Nyaŋ. Ë nyan Nyarweŋ, ë lok. Acie problem, can buk lɔ tuɔɔc. It's not a crime, right? So, ë kërë gor agɔl kuarkuɔ. So, kɔkɔda, ë cɔl Yär Cɔk, ë nyan Luɔk, ë Nyarweŋ yic. Na la ben, ke paan ë dhiëëth Akon thïn, aca lueel nhial nɔŋ nyïïr ka ke ke. Nyïïr ka ɣɛɛc Bor jatkë ruk mäthkï kamaan kuɔ lë, because I cannot describe all of you, but kamaan kuɔ muɔ̈th lë wɔ cɔl nyïïr ka ɣɛɛc Bor. Kamaan wek. Aiwa, ake nyïïr ca ke tïŋ ke tɔ̈ la waic, wa nyïïr cï piɔ̈ɔ̈c arëët yic. Dudu Majur, you're highly welcome, cï wu loor Mulɛndiɛ. Ë Mulɛndïït kuɔ cɔl Dudu. Aŋiɛc ke arëët yic, cɛn ë nyan kënë, mamada. Ë ya dɛ̈ŋ, wɔ nɔŋ waac. Wackuɔ agäk arëët yic, ku wacdan yen wɔ nhiam arëët yic, ku abï rɔt jɔ jɔt kënë the rest of the wackuɔ, Athiëŋ Kuur, ku wac Athiëŋ Kuur jɔt rɔt ku ba kamaan muɔ̈th. Ku na lɔ ku wai kënë, ku acath ke wackuɔn kɔ̈k. Panda dït arëët, kuanda dït. So I cannot introduce all of them all. Ku na la ben ë näärda, cï man ŋic cïn wɔ ke luel mamada nyan Aŋakuei, ë spices. Anyïïr wën ë moc Tuït abï moc, someone good in future. And that's why you people find Akon today. Nyïïr ke spices, acäkï happy. Aiwa. Ke yen nyïïr ke panëda, malën kuɔ, wɔ nɔŋ Ayun Aliɛr, abï rɔt jɔt kënë Akur Ayuen, ku jɔ the rest of malën kuɔ. Bäkï kɔc wave. Malën kuɔ. Okay, en malën Dudu yïn bä rɔt jɔt, bä wɔ muɔ̈th. Very good. Ake ka malën kuɔ kakë. Also, wɔ nɔŋ näär nyïïr thiic, wɔ nɔŋ ya Nyiëŋ Jɔk, ku Nyiël Leek Jɔk, also a nyïïr ke nɛ̈r kuɔ, ku a nyïïr thii. Wël bä röt jɔt ku bä wɔ muɔ̈th. Ë tɔ̈ wek ëtɛ̈ɛ̈n wël bä wɔ muɔ̈th because very, very important arëët yic. So, aya ŋiɛ̈n ke dhamanda cï lɔ arëët yic, ku aca luel ŋiɛc kuan dhiëëth wɔ thïn is very large and is big. So, ke kuan wën na ŋadï ke lɔ Nyaŋ Deŋ, Kur Nyaŋ Deŋ, you not even identify who is Nyaŋ and who is Deŋ. So they are all equal. But këdan yï Makur Kulaŋ, wek lɛ ŋic kun thɛɛr. So, paan Makur Kulaŋ ku le mäi nɔm ya, ka buk lo thok, wadhie wɔ nyïïr dhar wɔ kë la thïn. So, ee yen ke few introduction da kënë. Akuc ku nhiam wɔ nyanda na cï piɔ̈ɔ̈c ka kën piɔ̈ɔ̈c, but it's not none of our business. Ee yen ke yen ye lueel kënë, can wɔ ye ke cɔl nyïïr ka Aɣeec Bor, the reason why we call Aɣeec Bor, everything we just carry. Cala ya kë thiin koor ka tëëk ku wɔ nïïm. So mony nyanda akën ca piɔ̈ɔ̈c ku ye diploma holder, ke ka buk ɣääc alɔ bï a degree holder. Sorry, kaman kuɔ. Kë loi rɔt nia cuk lueel ë ke cɔl kɛɛny ku ke cɔl gɔ̈k. Engagement day, this is where we are in, acie wedding day. So engagement ë ba nyan kuc, nyan kënë nyan kuc ba thiëc nɔm. Ku ba ben yïn ë wän meth, ë wän muth, cï man wek ameth kënë ma kuc, buk ke ŋic, who are they? Are they really capable? Ca bïk nyan këda bïk muk to be look beautiful the way she is? Because all of us, wɔ nyïïr cï piɔ̈ɔ̈c wën ca le wek. So, raan tueŋ na ca ya cööt ke my co-MC, abï raan tueŋ aa bɛ̈i. En rɔt ben wɔ lɔ thïn, wɔ lɔ gök ëcï man. Ke cɔl gök acie tɔŋ. Yïn mony nyan Akon. Ai cɔl Areŋ Deŋ Akuëi. Yïn ba cɔl yïn Areŋ Maar. Yïn ba cɔl yïn Kɔkɔ. Ku ba bï nyuc ëtënë. Ku bï ba cɔl raan bï cɔl yïn ba tïŋ. Kë loi rɔt ë gɔ̈k is just simple thing. Acie kë nɔŋ ë ba rɛɛc ke yïn cuk du yalë. Aca mony nyan kuc rɛɛc yïn cuk du. So Areŋ Deŋ Akuëi abï ben. Arek, you are welcome. Arek Deŋ Akuei. Welcome. Welcome. Aca tïŋ da tïŋ piɔ̈u piɔ̈ɔ̈th. Maulana, Maulana, eh? Maulana Chuar Makur Chuar. He's a degree holder, he's a lawyer. DJ, DJ, DJ. Before. Ɛn ke kɔkɔden. Kuanda yic, cï lɔ yen wek ke piŋ, ai cɔl Akony, Akony Gai Kur. So ɛn aŋic en këraan ye cɔl Akuën Kur, e lɔŋ tiŋ thiin en ye cɔl Ariŋ. Ku ɛn, so ɛn ka Ariŋ dït. Yeah. So, Akony e nyan wän maath, ɛn kë kaar e bï nyan wän maath bï lɔ të piɛth. As you can already see, e nyan rɛn cï lɔ juiir already. She's already looking beautiful. She's self-independent and everything. So question diɛ bɛ̈n, as we all know, acï raan cï thiik wën thɛɛr. The big question comes, ë tiŋ de number two, bï nyin ya lɔ tiit yen, cï lon yen e nyin tiit tiŋ number one. Bï nhiaar cï lon de yen en suppose bï tiŋ number one bï nhiaar. So that is my worry. I really don't know man abï wän maath bï nyin lɔ tiit nyan kɛ̈i. My other question is, yen a kɔc wël lɔŋ tï, a kɔc mec kën wuɔk. So we really don't know, huh? Bï nyin cu lɔ tiit nyan acan already. Go ya yen wän maath, ku mɛlɛn diɛ can ɛn also nyan Aŋakuɛth, baŋ kɔc lek. Mama diɛ cɔl Ken Maluŋ Biöör. So, ba nyin lɔ tiit ë mɛn ë mɔlɛn diɛ. Ɛn amɛn Yirol, Yirol yic, ɛn aŋuɔ̈n cɛc. Kë tɔ̈ ɛn dɛn agal, ɛn tɔ̈ wän maath kɔ̈u, Makuei, my brother, very close friend, someone, ë raan cop dït tök, ɣo ŋic röt, ë wän maath, my brother, friend. Apart from that, I'm part of his family as well, 'cause my family, të bï ɛn thïn, pan Cuot, nɔn rɛn acɔl Madol Cuot Cäp, aca lɛk Nyaŋ cï thiaak, ë wɛ̈ɛ̈c ë Makuei, apart from ciɛɛŋdɛn. That is my introduction. Regarding to your two issues, two concerns cï ke raise, that Makuei, man cïn bɛ̈n, cïn akun, cïn lɔc, kan Makuei nɔŋ tiŋ tueŋ cï thiaak. Ɛn ben nyin la tiit, rɛn cït akun. Cï man wën cïn e tïŋ introduction yic. Tɔŋ raan ë cɔl Makur Kulaŋ Liɛi. Makur, ee raan nɔŋ usura dït. Ku usura, ee usura nɔŋ yï kɔc, acï thiëëk ë diäär. Na cä thiëëk from experience, Makuei aŋic man nhomdenë anɔŋ diäär muɔc ke, ye wun ë ke ke cieŋ kedï, aya tïŋ acï Makuei cï pɔ̈ɔ̈c, cïn puɔ̈c thïn. And as of now, kan wɔ ye Muɔnyjäŋ, ku ciɛɛŋda cï lɔŋ ku puɔl, with the level of education and everything, tɔ̈ ke wook, waŋ röt muk ciɛɛŋda cök. Makuei nyïïr rɔt anɔŋ tiŋden tutueŋ, still acä kuɔn cï lɔc, you know, and from what I know from my brother, Kuei acï lɔŋ randa, acï lɔŋ yɔŋ, apart from tiŋde. Yes, thank you. Ana tiɛŋde. So tiɛŋde acï lɔŋ yɔŋ. I'm very quite sure that your sister is in good hands. That is what I can assure you. Cïn këdua. Kaman we cä ke leec. Ade cɔl Aduŋ Akuei, Bending Akuei. An nyan ken Akuei. Wa ca muɔ̈th arëët wek rɔida. Ɛn cɔl Mabor Maker Jur. Mony Ciëc, Ciëc Manyiɛl, yen ë manh Nyan Buɔɔr. Wën, yakë luel gal Jesus ë manh Nyan Buɔɔr. Yes. Ke en, ë wä mïth Jesus. Jesus acï nɔm wär mïth. Bï jam de ka bä pan. Talk, talk, talk. Put the microphone. Yes. We need to hear everything. Oh, you then. Cï raan bɛ kony ëtɛ̈ɛ̈n. No, cï raan kony a. Cï raan kony a, ma ɛn ë tɔ̈ tɛ̈n. Ke cï answer atök. Wai bɛ̈n tɛ̈n, tiŋ da kon, ënë goorku. Okay? Because kënë cï rɔt looi, kënë cï wok Pathuyith, cï wok lɔc. Këdï ret. Wo kɔc Yirol, Makuei, raan Panyaŋ, ku ɛn en mony Ciëc, kɔc cɔl Aniɔn, adï, Makuei, manh Nyankai. So kënë puɔl kënë. Na ye manh Nyankai, kan kaac ë kɔ̈u. Na kaac ë kɔ̈u, ku tiŋda cuk liec akäl. The reason why tiŋda liec. Ee yen, ee piɛth man cïn we ben we Ciëc Manyiɛl. Wäär en wɔ la tëde yuiir, we wɔ la tuɔ̈c Ciëc, ku wɔ la cɔl meidan yic. So, ee jat dik man buk nyan nɔŋ ruääi, nyan aber ku la nɔŋ wek, ke yuiir abï jal adik. So, we cuk. Ee yen, ben duɔn cïn we ben thïn aca leec, en adun Akuëndiŋ Diŋ Akuëi, but Akon arë nɔm nyïïr akëke, ka yen wɔ ke të cït tënë deer. Cie wäl ë buk Akon gam immediately, wa ye riɛm thok. So Akon aca kën paruaide ku na, ku kɔc ke. So man, tiŋ ya tiŋ ba lueel. So, yïn ca gam. Thank you. Ye ma kuru kulang ye. Ai, number one dian. Okay, en ka ye cɔl Akuany Majöŋ Wën, an nyan Pathuyith Agɔɔk. So na yak la piŋ an le kë luel ke Agɔɔk, ka ca gɔl rɔt kï Agɔɔk baai tënë. So Agɔɔk kɔ̈k abɔ̈. Ë rɔt. Ɛn ë jai. Lueth la rɔt. Ɛn ë cɔl Liɛi Makur Kula. Nɔŋ wo kɔc ye rul ë tuɔ̈c, të thiëëk wam wo thïn koor, tik aye thɔn wëndït. Ɛn Makur mɛn tɔ̈u tɛ̈. So ɛn acï puɔ̈u miɛt, ba bɛ̈n wenhïïm, ba kë cït kë yakë lueel ba piŋ. Ku kɛn ya kuany aya de nyan kɛ̈di acï lɔ, so de yen wɛ̈t ban ënë pɔl bï lɔ. So, kë gör ɛn, Akon, piny kɔ̈r dhiëëth thïn. Wo Panyaŋ, të cïn wo tïŋ thïn wën, acuk lueel wo wa juëc. Ee wok nyan len kɔc kɔ̈k, ee wok gör, ku pïïr, can ku bï dhiëëth. Acan ŋö? Të lɔ dhuk nimër rou, ke Bor, pan Bor ë wo tïŋ, ku lueel Panyaŋ ayï bɛ̈n. Ëmɛn Nyaŋ ë ŋot kï bɛ̈n. Ku na lok bɛ̈n nhial, kën Akon abï guur. A kɔc kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n aake gɔ̈r ke bä ke mat bɛ̈n. So kë guur ɛn ë ret, ë ba bï dhiëëth, en kï gɔ̈ɔ̈rë. Acïn dɛ̈t ë gɔ̈ɔ̈r tik arëët, ë bï kɔc bï dhiëëth, ku bï rin bïk lɔ tueŋ. Ku cieŋ duɔ̈n aya tïŋ ke wääc kenë cieŋda. So aya de nyan kɛ̈di acï lɔ. So luel wɛ̈t. Kë lëu bï puɔ̈u riɛl rin man yïn nɔŋ yic, yïn lëu ba jam gal nyan kuc cï lɔ. Ku na ca tïŋ yïn nhom, akölë, ɛn ë mony Akon. Acie Makuei, ɛn ë mony Akon. Ɛn bï a musulia, ku ɛn bï nyin tiit yen. So tiit ɛn nyin tiit yen, ee yïn ë yiɛk a, acan ŋö anyic yïn ë bï lɔ tɔ̈ raan puɔth yen. Number 2, ee yïn ë yiɛk a, ɛn acï thiëëk, tiŋdiɛ̈ tɔ̈ tɛ̈n, ku agaar bï rɔt jɔt, can ku bï tïŋ. Na ye raan ë diäär kuɔny muk, yïn bï tiŋdiɛ̈ guɔ tïŋ, then ku cɔk yïn abɛ, yïn nɔm. Tiŋdiɛ̈ tɔ̈ tɛ̈n, tiŋdiɛ̈ tɔ̈. So kënë, ë man ë jak kënë, ku ë man Matök. ca thiaak thɔn, thɔn bec apɛi, ku thɔn yïk an nyan kai, tɔ̈ tɛ̈n. So, të cïn tiŋ diɛ̈ tiɛŋ thïn, yen të yɛn ë tïŋ that, akɔn yen të lëu bɛ̈n arëër thïn. Okay, ca man ye wo ca tïŋ wɔ ye ka thii, kë tɛ̈n yak lueel man ye, yɔm thiin yïk bɛ̈n ënɔ. Wɔ kɔɔr ya, lakin ë koor ku mïth. So, akɔɔr ayï tïŋ koor ya, lakin ayuku tïŋ kë baar arëtic. So, kë ban ë gam, ee kë man Maŋar, cï bɛ̈n ë köölë. Can wɔ rëër, can buk diäär, buk röör, buk ke duɔ̈n support. Wala kɔc mony. Lakin këde, ka ban ë lueel nyan ke diäär lɔ. Lakin acie ɛn bï ja lueel ka lɔ man, abï kɔc kɔc abï lɛ̈k wek. Thank you. An cɔl Akir Makar. An cɔl Kenya Tim Kulam. Okay. Raan Luac. Kë bï yïn aka ba nyic. Kë bï ɛn, ë ruɛ̈nde ke Makuei Makaŋ lɛ̈k. Raan ë cɔl Makur Kulam. Wën Malɛn. Ku Malɛn nɔŋ ɣöt tu ya rok thɔk, Malɛn ya rok thɔk, cɛ sakit. Ku wämääth. Man Makur ë cɔl Ajak, Ajak Bor. Mama diɛ ë cɔl Acol Bor. Yen ruɛ̈nda ke Makuei ke. Makuei adït acin, lɔŋ kin koor bï jal dït. Kë can bɛ̈n, ë nyan kuc. Ke wën ë luel gal ë Thiar tholu. Ka cï thiëk diäärke. Akɔɔr en ba kaŋ lec. Raan cï Makuei gam buk bï nyuc ë gal nɔŋ tiŋ dɔm. Ku acie wek nyiëër cï pööc acak ke gam en kën. Go nïn cä lec. Cak bɛ rëër la wo cï gam wo, ka cïn mïcäla. Yïn ba pïïr. Yïn ca bï gam. Ai. Töŋ can bï gam kï. Anɔŋ të yïn kur raan kur, anɔŋ raan wën cï puɔl bï gam bï lɔ com panda. Ee raan ye yök rilic, ku aye nhiaar bï aa tɔ̈ tɛ̈n, na cie cɔk dɔm, ka cï thar, ka cɔk tɔ̈. Akon ee raandiɛ̈n, ku ee raandiɛ̈n ya tɔ̈, aca gam bï wɛ̈t en kɔc aa nhiaar bï tɔ̈ baai tënë. Yï lueel dï? Kënë, ee nïn ya gɔ̈k, rapdun path, yïn ë tääu tëdɔ̈, can ba ya keny apath. Akon, ayucku bï bɛ lɔ rëër lɔŋ tui bäk a piŋ, la lɔ wa lɔ atuɔ̈ɔ̈t pan Akon. Atuɔ̈ɔ̈t amec. Atuɔ̈ɔ̈t cï mec ë wär bäth en wä tek wa tɔ̈. Ye wär bän gam. Wär bïn a gam kïn, Makur Kulaŋ nɔŋ diäär juëc rëët, ku askeri. Diäärken ke, akëc tem Bor. Yen kïn cï mɛnhde ja bɛ looi bï tem Bor. Na cï tem Bor, I think Akon bï rëër in good hand. Dhaman ɣɔn, dhaman thiɔ̈k, dhaman cï kɔc kuɔc. Cïn kë bä Akon yai. Makuei nɔŋ pan man jël. Kë yai Akon, yïn raan de guɔ lɔ bɛ̈ɛ̈i, bï rɔt cɔk piny. Akon ril, cï min cï wek e lueel wën. Ku yen kë yïn e lueel rapdun ca com apath. Lakin rapdun, agörku, lueel acï lɔ tuɔt. Can bï Buɔɔr aa piŋ, nɔŋ nyin cuk gam ɣɔn, ke nɔŋ kë cï lɔ looi lɔŋ tui. Kalas, wɛ̈t duɔ̈c anhiaar, an cï gam. Thank you. Yïn ca muɔ̈th. Yïn ca muɔ̈th, Nasib. Okay. Ɣɛn an ke cɔl Yɛr Jɔ̈ɔ̈rkë. An Pathuyith Agɔɔk. An nyïïr, but yïn Pathuyith Agɔɔk tɛ̈n ë lueel në Nyaŋ Aguic. Ɣɛn ayuk maar ke Nyaŋ Aguic, within Nyaŋ Aguic, Nyaŋ Aguic ë nɔŋ yic. Yen an cɔl Dek Bai de Kuɔjɔk, ku ë wën wämääth, dhiëndha yic. Aye cɔl pan Jɔk, Jɔk cï thiëëk diäär ke ŋuan, tiŋdït, en man dït yïk Makuei. Yïk Makur Kulaŋ Aliɛi, Mɔk Jɔk, Jɔk. Tiŋ ciëën, na kɛ̈r diäär, tiŋ ë cɔl Akon, Dak Bai Gai, Akuɔc Jɔk Macar Jɔk. Wën ë dhïnda. Wok Makuei, Makuei wën wämääth. Okay. Ani kɔɔr nyan wämääth. Nyan uncle, nyan Wulën, të nɔŋ wok tui, ee we cɔl nyan Wulën. Aye nyan Wulën, akaar, be yɛk, man wämääth. Nyan uncle akën pali. Akaar ba lɛ ɛn, yöŋ bani pan nyan uncle. Ka bïn a päl nyan uncle. Aca tïŋ dhïnda yic. Cï të wën cï, cïn kë diäär wämääth cïn kë caal thïn. Cï të wën cïn diäär wämääth caal thïn. Aca tïŋ kuatda. Ee muk diäär, ku diäär ŋiɛc ciëŋ. Ayïn atïŋ. Cïn kë mic, nɔŋ ku gook, jɔt jɔt wok röt buk lɔ, man ë cɔl Bor. Bor acï mic, kawaja ayek thiaak, Kenyans ayek thiaak, Bor të thiɔ̈kë, acïn kë lëu wok bɛ̈n në Bor. Bor, wok aa rim ë Bor, ku Bor aa rim kɔ̈k. Most of you aa jɔt röt Bahr el Ghazal. Kɔc kɔ̈k tënë wok aa jɔt röt Bor. So, na cuk röt jɔt, today bï mɛnh wämääth bï jam ɛn lɔ Bor. Ka cï rac, yï Mabor Makër Jur wën, tɔ̈ tɛ̈n ë mɛnh nyanduɔn. So, acïn kë rac tëthiin. So, uncle du, acuk tak, ku abuk thiaak, ku lazim bäk follow, anɔŋ kë cït kë yak lueel, ka buk gam tënë wek. Na ye ciɛɛŋ, yïn yen aciɛɛŋ, yen ë nyin cï kuɔ̈c anyic thiin, ke moc handle thïn. Handling moc, aŋiɛc ke cï wën cïn ye lueel, ka nyïïr ke spices. So, there will be nothing. Nyanduɔn abuk ŋiɛc ciɛɛŋ. Wɛ̈tdun aba piny, but aba ja bɛ tïŋ. Ɛn apath. Ɛn raan cï nyuc tɛ̈n, an ë cɔl Mabor, rin ë Tueny Mabor Deŋ. An ë muɔny Atuɔt. Atuɔt yic, an ë raan kɔc ke cɔl Luac. Luac taban abï juëc. Yirol West County anɔŋ yic payam 4. Luac atɔ̈ payam 3 yic, cïn kɔc rɔm ke ke. Ɛn ë raan payam cɔl Bɛ̈ny Lɔ̈m Payam. Wok Makuei. Rëër ɛn tɛ̈n, an arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n aa wämääth Makuei. Kënë ruanda wok Makuei. Taban ruanda ke ye cï kë gɔl rɔt ëmɛn. Mabor thiɔ̈k cïn acäk. Ɛn ë kɔŋ cieŋ ku mɛ̈ɛ̈th ke wundït cɔl Mok Jɔk. Mok Jɔk bï jɔl rɔt ŋuɛ̈ɛ̈n, wek Mabor acɔn cït a. Mok Jɔk, abï wënden cɔl Liëi, jäl bï nyääŋ piny bï wek cieŋ wek Mabor. Bï Mabor bï tuenyde bï dhiëëth, ku dhiëëth Liëi dhiëëth ku laŋ, wek dhuk ciɛɛŋ yic. Bï tueny bï rin bï dhiëëth, ku dhiëëth ku laŋ dhiëëth Makur, Bor ke cieŋ. Ke bïk yɔɔr ɣöt ëtök, ke bïk baai lɔ lueel, ku lek dhuk ciëën, ke ŋɛk ë wämëth. Rin ë cï bï bï naŋ a, bï Makur bï naŋ Makuei. Wään ë kääc ëtɛ̈n, a wämëth Makuei, të nɔŋ en kë ye Makuei göör, ke cɔl dhiëth yic, ke bï yök naŋ a. Ee yen, shukran, wun paan nyan ke ye bï nyan, ye wun paan nyan wänmääth, yen dhiëthic, ka kon ë nyan wänmääth. Wɛ̈tdu ka tiɛɛl. Apath. Ɛn an cath tɛ̈n käŋ kadiäk. Ka yɛn ke tiŋ wämääth göör käŋ kadiäk. Tök. Ma, ë cɔl aluɛl aye cam. Anɔŋ kɔc aa ke piŋ ke jam tɛ̈n wën, ku luel ka piny mec, piny mec, piny thiɔ̈k. Ma, nyan kɔc ke cɔl Ɣan, Duk Padiɛt. Duk të nɔŋ en kɔc yic, ke wek yït ɛn ke mec arëët ë Nuɛɛr në thiaak yic. Wek wa jɔk thiɔ̈k. Ku yɔɔt bot yic akal kan anïn bä thuu yic. Wa töŋ an ë göör, ku ba malem bä dhuk dït. Nyan ba yïrul tɛ̈n an cï nyin kɔ̈k nɔ̈k. Lɛ̈k ë rɔt caak ke wën lueel ënë kuan cï rɔt ala man wëdï. Kuan cï Makuei ë be tak, malem bï dhiëc, ke piath arëët ënɔŋ an. Acan ɛn bï a wameth Makuei kuɛn ë wameth. Kënë ë tök. Rinden, man en ë Makuei. Ë wään thiak en. Ku löm bï taam acïn bï ma bï nyuɔ̈c. Ku adï nɔŋ en ciɛɛŋ rin kekë Makur, ku cuk bï cieŋ ke Makuei. Makuei taban ë meth, wën cɔl liɛc tɔ̈ tɛ̈n en riëc ka. Ku ɛn cï thiëëk. Ke Makuei, ka bɛ muk cït cuec, ë wämäth. Biäŋden, wo kɔc cɔl Luac, wo kɔc juëc arëët. Khususan kɔc bɛ̈ny nɔm payam, ku anɔŋ yic dɔ̈ɔ̈r ka bɛ̈t. Wo ka cï cït wei, baai dït, wo ka cï diäk. Anɔŋ ke yɔŋ Akuei, ku jɔl a Pathuyith, Biɔ̈ŋ Lual ku. Wo anɔŋ yic pan Aŋɔny, anɔŋ ŋa. Wo anɔŋ yic kɔc cɔl Ajuŋ Anyaŋ. Wo anɔŋ yic kɔc cɔl pan Arɔl. Wo anɔŋ yic kɔc cɔl pan Diɛɛr, ku pan Nyaŋ, ku pan Puɔu, ku Kun, ku pan Panydial. Ku ka bɛ̈t. Ku ayen ajuëc, juëc taban ë tik ënë kɔc juëc kɔc juëc. Ënë an, ë nhiaar Makuei ku cï lɔ, ku malem dhiëc, kan kaai thïn. Acan bï juëcdan bï tök thïn, juëc ënɔŋ ka bï tam ë Junub tɛ̈n. Raan cïn kɔc nyak ënë cïn nɔm. Ku akënë ë kiɛn nyan wamuɔ̈th ë kiɛn ë gɔ̈ɔ̈r piɔ̈u nyin. Ku man wu reec wɛ̈i ye meth en bï looi adï? Wɛ̈i ye meth ku reec taban raan nɔŋ këde, ë? Acie gam path, ee gam nɔŋ cï thïn. Yïn cï kuɛɛt bï ku aca ke kuɛn nhial ku cieŋ yen wek ke cieŋ ku wek tɔ̈ agut ë buk ke ŋiëc wut ë man yïk yiëth. Kueer bï wok ke jic lɔn ë kek yith. Ee kueer an kaŋ nyuc ëtɛ̈n, aya man nyan ë Duk, ë? Ku Duk të cït të nyɛc ke kaam de ke wo mec rët. Të nɔŋ en kë ye nyan ë ɣa, kë ye lɔ dhil man cï dak bï coot ba ë tuɔt. Ka cie boor lë thiɔ̈k ë lë bï man de lɔ dhil. Yen, ɣɔn abuk kuɔl cän yök, Yïn ë jɔ leec, akɔɔr na liɛm, acan bï lɔ dhil man wara. Can ɛn mɛn kë cɔl atuɔt kueen ë Barkadhal bɛ̈n. Shukran, mɛn nyan kɛ̈i cä guɔɔi Bor. Apuɔth. Ɛn ë raan ë cɔl Col, Col Alɛɛr, raan ye raan lɛ̈ŋ Muɔk Jɔk, Makur Kulaŋ Liɛc Muɔk Jɔk ë nɔm Makuei. Wok ë kɔc ë cɔl pan Muɔk Jɔk, ka cak lueel wën wok ajuëc arëët, wok pan Muɔk Jɔk wok ajuëc. Ku na jɔt ku röt tit, wok abë puɔth miɛt, bï rëër bäk dhuk ciɛk. Ë ye rinkië, an ë cɔl Yär, Yär Manyaŋ Kuɔt, panda ë Pathuyith Agɔɔk. Ayo. Ë? Yen kek dek. Luel këdun bï yïn tɔ̈ ɛn. Yen kë bï ɛn kën, acak ya tïŋ, jam cït kë ciök jɔ thök. Aba jɔ guur ciök. Ë col muɔŋ ɛn jam ŋɛk nyuc ë tim kën ciɛth yen. A tim kën ciɛth ɛn, ë kën akon, ë cɛn nyuc ëtɛ̈ɛ̈n. Ën cɛn bɛ̈n, anɔŋ wël cï ke lueel wën, an akon, acï leer Yirol. An ŋa bï ye le tïŋ? Eeŋö ye tiɛɛr raan tïŋ, ku jamdiɛ̈ bï bɛ̈n ciɛɛn? Raan ë cɔl Muɔk Jɔk, acï dhiëth nɔŋ wɛ̈ɛ̈t kadhïc. Nɔŋ Mayan Muɔk Jɔk, yen ë kääi, ku bɔ̈ Lɛŋ Muɔk Jɔk nɔŋ ɛn, ku bɔ̈ Liɛn Muɔk Jɔk nɔŋ Makuei kan Makur Kulaŋ Liɛc, ku bɔ̈ Kuten Muɔk Jɔk, bɔ̈ Akon bï jam ŋɔ̈ŋ këdï? Akon cï bï ŋɔ̈ŋ. Ee yen kë bɛ dik, yïn ca lɛc, acän ca bɛ̈n ë tɔŋ ɛn. Ee këpiɛth arëët, nyin jam ɛn thïn kënë, acie nyin diɛ̈. Ɛn anɔŋ nyin diɛ̈, ee nyin nyïïr thii, ka nyïïr thii, wut Pathuyith, ku ya Agɔɔk, anɔŋ rɛɛcde tɔ̈ thïn. Aya dhil yök cäk piŋ, ë? Yen rɛɛcden tɛ̈dë yen cï nyïïr cï jɔt. Nyïïr ke dhïn, yen cï kek jɔt. Yen man thiɔ̈kë, yen ka yan jam, ku nyin diɛ̈ tɔ̈. So, ë cï nyin cï bï nyic, cï duɔ̈ɔ̈r yen ka yan jam. Ë man thiɔ̈kë, ka yïn, Kïn cï bɛ̈n nɔŋ ɛn, kë yen kɔc rɛɛc. Wek ke wek kɔc wek lɔŋ thïn. Eh? Anɔŋ kë yekë lɔ looi. Aye raan bɛ̈n ku thiɛɛk nya kënë. Ku le rït dït aku luel, nyan kënë acie nyan ënɔŋ ɛn, ku acï yïlë, ku acï yïlë. Yen bär thiak nyan wur, nyan panden. Le ku thiɛɛk, ku cɔl nyan kënë. Tɔ kënë, yen ka yen wär rɛɛc, yen ka yen mïth rɛɛc. Man thiɔ̈k. Yen, yïn ca gam. Ee yen, kën bï jam jɔ gɔl ka wek kaman cï bɛ̈n wek abäk kɔn muɔ̈th, ku jɔl anyïr ka cä. So, an cɔl Acol Thoŋ Bol Maketh, an nyan Agɔɔk, nyan kɔ̈k Abiar cï man cï wek e piŋ. Yïn ca lec, ruac de bɛ̈n wa cä ke muɔ̈th, ya tiŋ de Akon. Ɛn ë cɔl, rin ë ke cɔl Taban ka rin, a rin mɛt, kɔc juëc thïn a kec ke tɛ̈t yic, raan wën thiin cɔl Maker ë raan muɔk koor, so a rin ke ka cï tem nɔm ka rin yic, ɛn ë cɔl Agɔɔk, Agɔŋ Wɛl Tak Piny Deŋ. Maborin, wën Wamath, ku jɔl a Makuei. So kɔc kɔ̈k, të tïŋ ë ke luel gal Agɔɔk, wën wun ë Makuei, lakin Agɔɔk acie wën wun ë Makuei, wul ë Makuei, but can wa thiɔ̈k ke cï math. I just accept ku bä, you know, buk ya luel gal Agɔɔk, cousin Makuei, an cie cousin. Ɛn bä bɛ̈ɛ̈c aɣeer, Akon, të le yïn dhuk pan cɔl Melbourne, ke ɛn ë wuur, you know, ɛn ë kɔc nyin Makur Kulaŋ yic. So, ë këya looi nɔŋ Nyibol Makur na tɛk acï dhil rɔm ke yï tëtui, Nyibol ɛn ë kac, Nyibol bɛ tëtui thiek thiek ɛn ke looi, ku jɔ Makur rir telepun yic, ku jɔ wɛ̈t thiek ke bï jɔ rir ciɛɛn Makur kɔ̈u. So, ke ɛn ë wuur nɔm calic të le wok dhuk Melbourne dhamandë ëdë. So, ke yen ë görku, ku buk bɛ ye rut, you have to be there in a degree du, degrees agörku ke laŋ ya, anɔŋ ka kɔ̈k agörku ke. Ee, yen apiɛth, shukran du, yïn cï guɔ lɔ tueŋ, ba kë cï bɛ̈ɛ̈i ba lueel, ku ke kär ba thiëëc, na ca guɔ lueel ka cï raan. So, kë yen kär ba lueel kë, aŋicku lon rëër wak tënë, yes, wɔ Junubin wɔdhia. Wɔ jɔ ba mɛɛr arëët, cï yen baŋ yen yï ŋɛ bɛ rëër tëde rëër kek thïn, ku kɔ̈k ka rëër tëde rëër kek thïn. So, ke lon yen kɔc kɔ̈th, lon yen kɔc kɔ̈th mɛɛr yen kɔc naŋ riɔ̈c arëët yic, 'cause lon yen yï ŋɛ cieŋ, alë bï wuɔc ke lon yï ŋɛ cieŋ. So, adek acïn raan töŋ gam man ke cï nyic. So, adiɛɛr piɔ̈u ë kë tɔ̈, ke yen ja kɔɔr ba thiëëc. Lë ba ɛn ja luɔi convince dï, na dek nyan ke diɛ̈ ku ler të mei tï ke wɔ cï bï piɔ̈ɔ̈th ya lɔk diɛɛr lon ben yen ŋɛi lɔ tɔ̈. So, kënë ka kaar ba nyic dɔŋ yïn. Anɔŋ töŋ rɔ, ke luel rɔt tɛ̈n, luel gal Bor mec, Bor acï mec, luel ë wek luel, yak yen, you know, you think pan Aliap ë pan Bor. No, Aliap en ë Yerul. Ku kam Buɔl Yar ku jɔl a Madiŋ Bor, it's only 11 kilometers. Ai, 11 kilometers, but the wɛ̈r en tɔ̈ thïn, acï kɔŋ mec thäp. So, yïn lë, raan lë bï thuɔny, pan thäp ë të liu wɛ̈r thïn, wa cï mec. Ee yen acïn këdït tɔ̈, na yï luel kɔc acï mec cieŋ kɔc. Okay, that is distance, yen kë jiɛɛm yïn thïn. About lon yen kɔc cieŋ. Cï man anɔŋ lon diɛ̈n yan ɛn cieŋ thïn wën thɛɛr, ku yïn nɔŋ lon yïn cieŋ thïn. So, kënë dï ke jɔl a dï këdï. Wa yït a yaŋ, ku ka diɛɛr, der gɛl ëbɛ̈n, yeku diɛɛr ëbɛ̈n, ku in everything that you employ, we exactly the same. Wa cïn cultures, ku ke Bahr el Ghazal in a different way. Lakin Yerul, Atuɔt, ku jɔl a Bor, we exactly the same. So, nyai ku nim that ran kɛn a lot different cultures. Cïn different culture tɔ̈ thïn. Okay, kë yen ë kaar ba lɛ̈k ɛn tënë assurance, na dek nyan kën diɛ̈ ku lir nɔŋ wek, ke ka cïn kë bï lɔ nuan yen, ke kë kaar ba piŋ nɔŋ yïn tɛ̈n. So still akaar ba ŋot ke lɛ̈k ɛn apiɛth ba piŋ. Ke yï rɔt jɔt ba kuɛt ku ba ke tääu yeth ku jɔ tiŋdu diɛc, you know, adiɛc ke ye tiŋ wuɔɔrdu. Tënë thɛl wok aguɔp, wo dï cï buk tur, buk tur, buk tur, ku luel ku ke liacku. Buk liac na ke baden ka jɔku bï luku yïk ku ɣɔk ke rou. No, kënë cï görku, agörku buk diɛc wuɔɔt. Të cïn tiŋdu diɛc wuɔɔt, acïn tïn yen bï yɔŋ thïn. So, en kën, you keep that word, acï diɛc wuɔɔt, ku buk wuɔɔt, ku bï nhiëm ɣer bï lɔ miɛt later on. Ee yen, ke kë yen ba ja convince tënë riëëuduɔ̈n yen cak nyuɔɔth cï wek bï thiëc lööm, ku akën ke taba kuɛi looi lon yen kɔc looi. So, thank you, wek cak jam wek jam. Wek wa cä ke muɔ̈ɔ̈th wek paruaide. An ë cɔl Mabiöör Adut. An ë mäth Yerul nɔŋ Luac. Kë ba kaŋ lueel, kë ba la kë lɔ jamic, kaamda ke Makuei. Makuei ë wën nɛɛr ë wa. Ku yak nyic wek bä ruaacda thiëŋ cï mɛnh nya bɛ̈n thïn ë thiëŋ ë thiɛɛk. Ɛn an cï bɛ̈n man an dït teek. Shukran. Ee yen, an cïn ka juëc bä ke lueel. Acïn wɛ̈ɛ̈r kënë lueel wël ëbɛ̈n aa ke lueel. Barkadhɛl ayuk ke kuëë piŋ, ayek ke kuëë piɔ̈ɔ̈n ke Barkadhɛl. Lueel Barkadhɛl acie jam yith, Barkadhɛl anyïr ayï ke liaac, ku lɔ ku ric raan rɔt. Ku na ye Barkadhɛl cï bɛ̈n cï man cɛn bɛ̈n, ke yɔŋ wïc ku ba lueel. Ee guɔ gam wën ke ɛn kïn ca bɛ̈n tëde. Ke gor ba kaŋ nyaai, ë cɔl Barkadhal anyïr ayï ke riɔ̈ɔ̈k. Barkadhal acie nyïr riɔ̈ɔ̈k. Raan ë wɛ̈t cït kënë lueel, ee raan cï gor nyaande bï lɔ wun piɛth. Wun piɛth cɔl Barkadhal ë wun thiekic. Barkadhal wei ye. Kerul wei ye. Karnyaŋ wei ye. Kek bɛ̈n Makuei, ke nyin ë cɔl Akon aŋot ke kër guɔ bɛ̈n wek baai daai. Arba, cï kueny nam ni lɔŋ mal ni wut. Aŋot ke kër guɔ bɛ̈n, abï ja bɛ̈n atɛ̈n. Nyan puɔth, ke tuɔm, nyan puɔth arëët. So, anial tueŋ ɣɔn wa, ë cɔl Kenya ɣɔn aŋuamir, anial rin nyan kɔ̈k akɔ̈l. Rin ku. Yen ɛn rɔt lɛk wek, raan ë cɔl Ŋuɛc Alit. Ɛn ë muɔny ciëc Manyiɛl, pan ë cɔl Lɛ̈k Akuduk. Ke mɛt atɛ̈n ë bäk a lɛ̈k këduön. Ber bä deet. Lon tɛ̈n nɔŋ wɔk, ke wek ke man, ë wɛ̈tduön ka yuk kɔɔr buk piŋ, ke we bɛ̈i ku buk dhuk nɔm ëdë. So wɛ̈tdu ka bä piŋ awël. Yen kë tueŋ, bä rɔt lɛ̈k wek Makuei ë wämääth. Makuei amääth ke ɛn, ku määth cï jɔku jɔɔk. Raan cɔl baba diɛ, ku jɔl a Makur Kulaŋ, akek kɔŋ määth. Ku acieŋ ëtök, jabë bï cieŋ wok Makuei Makur. Wok ka ye family. Në bɛ̈n cän bɛ̈n tën, an abɔ̈ ya kääc Makuei kɔ̈k. Ku yɛn aya lueel akon ë tiŋda. Acak piŋ an, ye rul kul cï, ka ke piŋ ke lueel an, kul cï, këriëëc ëbɛ̈n ë tɔ̈ ye rul. Gut cï nyan Arab, wär nyan Abɛc, wär nyan Etiou, atɔ̈ ye rul ëbɛ̈n. So, ë wek bï ja jai ɣöt tëthiɔ̈kë, ayok ke bɛ̈ɛ̈i ye rul kek diäär. So, yen ë cɔl ye rul kul cï, acïn kë liu, acïn kë yeku dak yic. So, ku ë tiŋda në gɔ̈rku, gɔ̈r bäk ye ɣok. Yen wɛ̈tdiɛ̈ an, ya Kenya wan aŋu ya raan bï kɔ̈ɔ̈c nyan kɛ̈ɛ̈k ɣok. Alë bä lueel, cieŋ ca tïŋ nɔŋ week, lon të kɔc paanduön, lon cïn uncle du thiëëk diäärke, acakë tïŋ man abɛ̈n. Ke wɛ̈tdiɛ̈ ɛn aya lueel ciɛɛŋduön aca nhiaar, ku nyan këndiɛ̈ ya nhiaar ba yen week, ku ba la. Ca lec arëët. An ka ya Jɔk Bul Ŋaŋ, Pathuyith Aliap. Ɛn ë cɔl Dennis Luɛth Ŋɔ̈r Luɛth. Muɔny Yirol, Yirol East nɔm ciëc. Bɛ̈n can bɛ̈n ɛn akäl, acï bɛ̈n. Wën nyan kaai kɔ̈k. Wën nyan kaai. Nyan kaai dɔ̈ tɛ̈n, ë cɔl Lual Dennis. Cä tïŋ? Ë ruai ënë bï. Cuɔt ë thok. Cuɔt ë thok, diaan. Ku ɛn, kë ban provider. An ke kaŋ cöt nhïïm, na dɛk ë lueel an, këdɛn ë cɔl nya, ë kuany cï wär. En wär kïn kï jak ë. Ye rul acie kɔc ë määr thïn. Pathuyith, from left, from my right, left. Anɔŋ kë dak, bï cuk bï diëc yak. Bï cuk bɛ̈n. Ayen, kë piɛth ca lueel alë ben ɛn wɛ̈tdu ber apiɛth. Man cï nïn a lueel nɔŋ tëda, bï nyan a ɣɛc Bor bï la dhul thok ëtënë. Ka yɛn a lueel acïn kë gɛ̈k buk lueel, nyan kɛ̈ɛ̈c ca puɔl bï ëtënë bï la looi apiɛth, ku ben kɔc kuɔn kɔ̈k bä tïŋ. Ayen kaman wek ca ke bɛ leec, dhaman duɔn ca lööm kenë kɔ̈k. An ë cɔl Acol, Acol Ajïn Deŋ, an Pathuyith Patök, an nyan kën Akon. Yïn rɔt jäl lɛ̈k a ba ɣɛɛr wɛ̈ɛ̈tdu. Wek puɔ̈th ëbɛ̈n, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn ë cɔl David Laŋ, David Laŋ Mer. Ɣɛn bï rɔt kaŋ teet ëbɛ̈n. Mafrud wën ba nhom bïk, ke malɛn. Ɣɛn nɔŋ diŋ kan, ë malɛn. Malɛn jiëër wala? Jiëër. Yeni. Kënë ë malɛn. Ku yen ë man Makuei. Man Makuei, wën ë malɛn. Ayen jɔl a ɣɛɛr wɛ̈ɛ̈tdu ba piŋ. Kë ba lɛ̈k yïn, ë wɛ̈t yen koor. Të cït malɛn tïŋ thïn, abï akon, bï la nyiɛɛr rëër, malɛn cin, ka bï muk të cït cïn Makuei muk thïn. Ee yen wek kaman. Ɣɛn tɔ̈ kɛn mit piɔ̈u arëët, ku kë ye cɔl miɛt piɔ̈u acie wël acï ke ca bɔ̈ piny. Ɣɛn töŋ tueŋ miɛt ɣɛn piɔ̈u, ë bɛ̈n cï Many Maŋäär cïn bɛ̈n. Taban wɔ nyïïr kë Buɔɔr, wɔ cie riɔ̈ɔ̈c ë diäär mɔɔc. Ku tiɛŋ mɔɔc cï yic thiɛɛtde, cï nyuɔɔth ake ɣïï të cït tënë, akɛn kɔn tïŋ. Yen ka wël kënë ba Man Maŋäär ba jäl tïŋ. Ku akon akääc, acïn kë liu kenë yen. Mën ku luäär piɛŋ ɛn, ɛn ë kën a convince. Ku luel ake paan Makur ku Laŋ Liec. Ku anyicku keek, ayuk ke tïŋ TikTok, ku ayuk ke piŋ. Taban ayen ayuk piŋ, ku ayuk tïŋ. Ku aluel nyan ke paan cï lɔc. Ku ɛn ca piɔ̈u cïn, wun ye cɔl Barkazal. Ke ka lëu ba gäm keek. Taban ba ye paandït, ku paandït yen ka ye nhiëër tëthiin. Paan yïn kɔc tïŋ ke liic, kë kɔc aliic ë tiɛɛl. Paan atɔ̈ nhiëër, yen ka ye kɔc juëc. Akɔn nyan, aka yen wek. Shukran, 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 shukran. Ka ca gam wer Man Maŋäär. Shukran, shukran, tafadhal. Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, we cak loor kɔc nyan wän mäth, we cak welcome. Alɛc Bor. Ɛn rin cän ye cɔl Athiëŋ Kuur, Kuur Akuei, ke ka rin cï kakë. An loor rou nɔŋ wun Akon. Raan cï nyuc tɛ̈n kënë, raan cɔl Adut Daniel Icök. Londiɛ, an chairperson for Urology Student Association in the universities and the higher institutions. So people you are seeing behind me, all the graduates and the people who are pursuing their masters and PhD, I'm here as their leader. So we can bɛ̈n tɛ̈n, ee wac tɔŋ Makuei Makur Kulaŋ, bï wek kon, ku bï lööm ke tiɛŋda, tiŋ Yirol. Bï piŋ cɔl Yirol, abï a tiŋ Yirol West, ku bï a tiŋ Yirol East, ku bï a tiŋ Awerial, Greater Yirol ëbɛ̈n. So akon bï a tiŋ paan ë cɔl Yirol. Kërtho Bɛ̈nydït, wek kɔc ke Makur Kulaŋ, we cak leec. Ɛn kan ë cɔl Athiëŋ Kuur Akuei, an raandït cï man cï wek e tïŋ, an cï bï jam cï mïth ba luel we cak rɛɛc. We kën ke rɛɛc, tëër ee kër mïth ku acie kër kɔc dït. Yïn Man Maŋäär, Man Maŋäär yïn ca loor, yïn ka ca yiɛ̈n Akon gäida kɔc kɔ̈k da, ee cɔl Akon Diŋ. Wek kɔc Yarut, wala na cäk cak a wek ye këdï aya piŋ anɔŋ diäär kuɔn jam ku luel alë cieŋ diäär mɔɔc acïn kë kɔc dak. So Man Maŋäär, yïn ca yiɛ̈n Akon gäi bï la cieŋ kën yïn. Raan jam tïŋ cɔl Anyuŋ Jɔŋ. An ke mɛn nya. So, wa bɔ̈ ku wa ina. Yen kuath wek acä ke muɔ̈th. Ɛn rin ka cɔl bï George Anyak. Rin cän mɔ̈r, rin cɔl Makuei Ciɛɛr. Ɛn wën Malɛn Makuei. Wo wa mïth nyin kuɛk, na yïn wën du. Within kuɛk, wa mïth nyin kuɛk. So wa ruai, rani ret. Malɛn cï bɛ̈n tɔ̈ tïnë, man Makuei. Ɛn apiɛth acïn kë dït ba lueel kɛn, rɛ̈k bï ka bï nyic, ba la tueŋ, because na acie tëër raan athiɛɛi. Kë bï ɛn lɔŋ Malɛn, ë ba kɔn buk nyaai bï a tiŋda. Ku na ca tiŋda, acï guɔ tïŋ Malɛn kan tɔ̈. Ë pan Makur Kulaŋ, Makur ani, ɛn jic mɔk diaar. Kan kan cï Malɛn cïn dhiɔp tënë. Makuei dhie, Makuei bɛ lɔ pan Bor. So yïn Akon, war wɔ tɛn wɛ̈tdu. Kɔc la yïn thïn, anɔŋ thoŋ töŋ ke ya lɛ̈k wek tɛn wën. Anɔŋ ke thoŋ ë cɔl thoŋ atut. Thoŋ jiɛɛm wok tɛn ke, thoŋ Muɔnyjäŋ. Lakin ke kɔc thiɔ̈k thiak ke, ke cï naŋ Malɛn. Wa guɛl. Thoŋ kënë na dhil ba pɔ̈ɔ̈c, ba gɔl thok akäl la tueŋ, ku ba nyic, ku jɔl a lɔɔr, lɔɔr cɔl Kuduŋ, aca yök tɛ̈n. Kɔc nɔŋ cɔl lɔɔr, lɔɔr cɔl Kuduŋ kënë, kɔc ye diëër a Panyaŋ. Kɔc nɔŋ nhïïm ë, ake le yïn thïn. So na cï yiɛk wo nhiaak, ku bɔŋdu abï guɔ yiɛk ë, na kööl diɛɛr, ke diɛɛr lɔɔr ba pɔ̈ɔ̈c. Akon agörku, bï a tiŋda, abuk nyiɛc la muk. Kënë ë miɛt piɔ̈u cï atuec, ku acïn raan bɛ̈n të kɔc thïn. Ye cieŋ en ke yï naŋ athiɛɛi, ye ka ke nïm määr të ye yï naŋ cieŋ. So kënë aca raan lëu ba Akon ba piny, Akon aca yïn wek wei yï bɛ̈n. Wek ca ke leec ke cï wek bɛ̈n. Shukran, shukran, wa ca leec. Wek ca ke muɔ̈th rin ku wun ku wäär ku jɔŋdït la jël. Ɛn cɔl Mary Nyandin Kudum, ɛn wɛi ye nyan Piny Aliɛɛr. Okay, kaman, wek aca loor ke rin ke Nhialic. Ɛn ë cɔl Peter Ion Makeny. Payamda acɔl Anuɔl, Anuɔl Payam, ɛn ë raan Kuɛɛk. Intersection, ɔ kɔc cɔl Guaraŋ. Guaraŋ nɔŋ Makuei, Ayan, Majur. So, yen Akec Majur, yen anɔŋ Dabor. Ayan Majur, yen anɔŋ Makuei. So, ɛn, acïn wɛ̈t diɛt bï lueel, yïn bï thiëëc yïn mama, nyin nyan kuui, ɛn acï bɛ̈n thïn ke mɛnh wä wac, akɔɔrku, ke wël juëc acï ke lueel tɛ̈n, acïn ke piɛŋ dhöl. So, question ëbɛ̈n athiëëc tɔŋ yic, na nhiäk, lɔ nyin nyan kuui, lɔ yïn agam mɛnh wä wac, yen, nyin nyan kuui, kun yïn ë nyiic, bï lɔ kɔ̈ɔ̈c ke mɛnh wä wac. Nhiäk na köl ayïn agam. Kun nyic yïn, yen abï lɔ kɔ̈ɔ̈c rëët londe, ku Makuei abï nyin tiit ke yen. Kun nyic yïn. So kënë, thuɔl bɛ̈n athiëc tɔŋ yic, can ba kaŋ de, kan ba kaŋ de ya. Yen yïn ca leec arëët. Ɛn an wɛi Ayun Aliɛɛr. Ku nyan Piny Aliɛɛr, ɛn ë wɛi ë den. Ɣɔn thɛɛr wäär thiɛɛk ke nyan Piny ɛn ke kɔn ë lar pande. Na ca mɛnhde bɛ dïïr cie manë, ke ɛn an cï Bɛ̈nydït leec. Wɔ tɔ̈ tënë ke wɔ ë wɛɛc, ke wɔ ë wɛɛc ka, ke nyan Piny. Wɔ ye ŋuan tënë man. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ku wek cuk ke leec. Ɛn acïn këdït ba lueel. Wek wun tï wek ca ke gam. Ku cieŋ ë kam. Nyan cuɛi bɛ̈t. Wan cï thiɛɛk ë wun. Ɛn tiŋ Baidït. So mɛn cɔl Akon kënë, ë nyan pandië. So wek kɔc kuɔ, wek ca ke gam. Këdï, yïn puɔl? Acïn kërac. Ɛn ë cɔl Pato, Pato Kuɔl. Mama diɛ, ku man wun Makuei, man Makur, ŋɛk ke nyan kënë. Ɛn cɔl Akur, Akur Ayun Nhial Kou. An nyan Sukar Jale, ë ke mïth ë kaŋ piŋ arëët, yen kek nɔŋ mïth ke nɔŋ ruai ëköölë. Ɛn Malɛn, yen ke Malɛn ë muk ke man ë nyan thiin thiak ëköölë, ë yen ke kënë. So na bï ruai abï tɔ̈, cï röt man ë dhiëëth kek Ayun Nhial Kou, kek apiɛth arëët. Yïn Malɛn. Fa shukran Nasib, wok acï bɛ̈n tënɔŋ we, Akon nɛn gɔ̈ɔ̈rku, ku buk rɔt bï lɔ baai nɔŋ wok, ku buk bɛ la dhiëth mïth, lanu bï kuatda yic, cï raan cï kan lɔ Bor nɔŋ wok, bï raan bɛ̈ɛ̈i. Ee yen mɔlëndiɛ̈. Malɛn ë kë riric arëët. Malɛn ariric ruɔn, Malɛn acie puɔ̈k. Ë cie ruai aake ye puɔ̈k bɛ̈n, ke Malɛn acie puɔ̈k. Yeŋö ba lueel, ë jiɛl, ë bäny ke ye rul jiɛk ke keny abï nyan nyaŋ ke keny. Bï cï teem, acie cïn nyaŋ. Na gɔ̈t yen ë ye ke bɛ̈n. Lakin kë cï nhiaar në ye ruɔn yic në nyan thiin guɔ̈u, acïn kë ka lueel, ɛn të ye rul aca gam ëbɛ̈n, ɛn të Malɛn ca gam ëbɛ̈n, acïn kë ka lueel. So raan ë cïn ye rul gam, paan ë cɔl Makur Ajak, ë tɔŋ kuatde yic ëbɛ̈n, acïn kë len cï daŋ jäl. Ku rɔt looi nɔm Makuei kaman, Akon cïn kë dhiɛl ayök. Abï la rëër, të rëër Makur thïn ke diäärke, ɛn të bɛn rëër thïn ke Makuei. Të pïïr Makur ku laŋ yic ɛn Makur Ajak, cïn tiŋden cï kaŋ jäl baai. Wei yen cï kë bï a wël ke kɔc thok, cï kë bï thok tënë në kemic. Bï ke dhiɛl, ba ke dhiɛl wël ca ke lueel tënë aköl kɔ̈k, ku buk ke yön aköl kɔ̈k. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït. Amen. Aiwa. Ke wuɔk man tɔ̈ wuɔk tënë, wɔ nyïïr ke Pathuyith, wɔ nɔŋ raan mac wuɔk, nɔŋ bɛ̈nydan de nyïïr ke Pathuyith. Abï a brief, acie gɔk gɔk. Acï gɔ̈k, ee just to welcome the both side. Mony nya ku jia nyan këida. So bɛ̈nydan nyïïr abäkë tïŋ guɔ̈p yadäŋ, ku bɛ̈ɛ̈ikë bɛ̈nyduɔ̈n ë röt thii, ku buku ŋïn, ku buku këriëëc ëbɛ̈n guur buku ye dɔc. Acol lɛ̈th. Acol cau. Wun wëŋ ë këyiëët, wun wëŋ ë ŋoot, wun wëŋ ë ku bɛ̈n dam. Yïn bɛ̈nydan yen wɔ nhiam arëët, ku ayuk So, ee yen wek aman kuɔ, ku jɔl a nyïïr ake cïn cï guiir ëköölë, ku wek cakë muɔ̈ɔ̈th wedhie. Rin cï raan tɔ̈ tënë cɔl Acol Cau, Cau Atuɔ̈ɔ̈ŋ. Ɛn ka mac nyïïr Pathuyith tɔ̈ tënë. So, an ca dhuɔl executive chair dɛ̈. My deputy ë cɔl Amer Ajith, Ajith Gai. Ku ɛn nɔŋ my SG ë cɔl Aluɛl, Aluɛl Ajëŋ Kuur. Ku jɔl a Wël Anyaŋ Madit, ku Agɔn Aduɔt Kuɔl. Atɔ̈ tënë bäk röt jɔl can bï wo tïŋ. Ee kaman kuɔ. So, ake ka nyïïr mac Pathuyith, ake ka cath kenë nyïïr tɔ̈ tënë. We cuk luɔi welcome. Thank you. Yen apath arëët, ɛn bï rɔt be dhuk luɛɛl, kɔc kɔ̈k abï nhïïm riɛɛr lɔn cɛn be bɛ̈n yic rou. Ku ŋɛk ë ja bɛ̈n ë lönyde yic. Raan jam ke wek, raan ë cɔl Col. Ɛn ë bɛ̈ny Shabab, kɔc cɔl Panyaŋ. Ku anɔŋ kɔc cïn akut ŋɔ̈k ke, kɔc liek ayï bɛ̈n ka tɛ̈n. Ɛn cath my speaker atɔ̈ tɛ̈n, raan ë cɔl Cieŋ Malual, abï rɔt jɔt. Secretary, Marier Agɔɔk, raan secretary Jär. Raan yen finance acï be döŋ wei, acï döŋ ye rul. Raan dɔ̈ buɔth ë pei, ë Diktor Solomon Deng, Kulaŋ, tɔ̈ pan akim. Wek acuk ke lor. Ɛn, acak piŋ, këriëëc ëbɛ̈n ë kan cï lueel wën an ŋɛk ë këden cï looi. Ɛn raan kääc ke we tɛ̈n, we raan jam ke we raan cä kon diɛɛc, ë lɔŋ Yirol West County, ɛn ë Director of Agriculture. Ɛn muk lɔŋ puɔ̈r, ku laai, ku rec, aya yök akon, ë ke gör rɛc ke yök. Ë ke gör rin ke bï dhiël yök. Khalas, ee yen, thank you. Ë kë tɔ̈ wɔk ë kööl cït köölë, ë kë kɔc ke rou, kɔc ke rou cï röt piŋ. So këda ë bu nyan kënda bu ruai. Këdiɛ̈ ɛn bɛ̈ny kë ya looi, Na cï raan cï tëde tïc looi, ka kuath tueŋ, ku laar ë cök. But wɔ piny pande. So thank you. At this moment, a kɔc kuɔn tɔ̈ wɔ kek ëköölë, kek abuk ke cɔl, Akon nyan kënë da, ku jɔl a Makuei, ke abuk we looi welcome on this table. So acïn kë dït ba lueel, we cak ke. Të cɔk ë piny mɛmɛny, ke yïn madhiël të cɔk yï rëër ë kuel nyin kër piɔ̈ndiɛ̈. Të cɔk ë piny mɛmɛny, ke yïn madhiël të cɔk yï rëër aköl nyin kër piɔ̈ndiɛ̈. Ɛn bï nɔm lääu, acïn kë ba nuɔɔn, ɛn cï be diɛɛr monydiɛ̈ ë taikun. Ɛn bï nɔm lääu, acïn kë ba nuɔɔn, ɛn cï be diɛɛr monydiɛ̈ ë taikun. Nyan acï lony ë malic, athiak ë mɔr cien, Makur ku läŋ Bɛ̈nydït yeru, amany mɔr cien. Akon alɔ malic, pan lɛ̈k Yithriɛl, abaŋ ë baai Bor, ku abaŋ ë Yerul, acï run nhiaar, Makuën ë gɔl nyaŋ abï daabon.